Good afternoon, country. Good afternoon for all people dem wey dey see we just now. As wey we talk am for trong number, we go start with that tori for Kumba side dey, country people dem. This early morning time, as wey we dey take talk, this early morning time na thing wey pass for that side for Kumba. But make we enter for inside custom side, country people dem, for custom side for Limbe. Na cargo dem that wey people dem for custom dey pick am. Yes, people dem for custom for inside Limbe dey pick cargo dem wey e dey so e be dey enter for inside country for backdoor backdoor. And all the cargo dem, some e dey wey e dey fine, maybe some one dey dey wey e don spoil, but custom people dem talk say so far as wey the people dem wey dem be dey carry this cargo, dem be wan use am pass na for backside backside, na for seka why that wey dem pick this cargo dem. Plenty for the cargo dem wey dem pick am, country people dem, for inside Limbe side, as wuna take sabi, custom people dem dey look all the cargo dem. After wey dem look am one on top another, one on top another, na so too dem put fire for on top. But sabi say before dem be wan put fire on top, dem open all the cargo dem small small. Yes, you dey see am, no? Dem open am, all the cargo dem. Some one dey dey wey dem fit don spoil, other one dem, dem don surely stay fine. But the problem for dem na say dem be wan use na back door. Dem no be wan pay custom money. Dem be wan take na for back door back door for enter for country. Na for dey wey custom people dem smell say na danger that e dey happen. One time, dem put fire for on top the cargo dem. Plenty money wey dem don loss am for seka this cargo wey e dey so dem come na through back door for inside country. So na so so work for custom side. Na the first time wey plenty plenty for cargo dem, dem dey pick am so for inside there. Sabi say big man sef sef for Tiko subdivision, Oga Cletus, e be dey dey na for Tiko side dey wey this palava take pass. So e be dey na big big come and see as wey dem see am so burn all cargo dem wey dem come na through back door for inside Tiko wharf. Country people dem, na so this one e pass, and as wey I dey talk, all the thing dem e cost more than 1 million. Yes, more than 1 million for all thing wey dem burn am for inside Tiko. So as wey I talk, this palava e pass na for back door for enter for country for Tiko wharf. Yes, na for Tiko wharf this one e pass, no be for Limbe, for Tiko wharf. After dem burn all thing, put all thing for dey, burn am. So na so the thing pass for inside Tiko, and the one e be dey na for under eye for Asongwe Cletus, wey sef sef na big man, divisional officer for inside Tiko subdivision for Southwest. We go take wuna now so go for place wey dem dey call am say Maroua. Yes, Maroua side, dem dey suffer. Maroua peoples, all dem councillor dem be go for go vote for senator. But as wey we be dey glad big day for water for Thursday wey e pass, people dem for Maroua, dem no get water for drink. Yes, I say people dem for Maroua, dem no get water for drink. Wuna see water? Wuna dey see am? Container dem, put am for inside water. All man dey wan carry water for the same time. Water sef, e no fit plenty, e dey dry dey go. See water. You dey see am? You dey see water people dem dey drink am? Wuna dey see am, no? See side wey dem dey carry water. Even bucket sef no dey even tanap fine for inside the water. Water no fit dey. And when the place e dey so, people dey flop. And when people dey flop, all man e dey wan carry water. All man e dey wan carry water. Dem comot for far away, far away place, only for come carry water for the place. We be dey glad big day for water. Government dey waste money say e dey glad big day for water wey water no dey for drink. Na population that. See water. You dey see water people dem dey drink? See am. Dem go carry the water so go leave am for house. E tanap. When the water don finish tanap, then e don dirty, don go for down. Na that time dem go come start carry water on top on top. The population say dem dey suffer. So the new people dem, dem don vote dem for Maroua. You understand? The new senator dem, dem don vote dem for Maroua. Even as wey Constitutional Court e never, council e never fit talk. Make wuna sabi say wuna get work. The work na say wuna get for give population water. You understand? Your population wey or councillor dem dey come vote you, dem comot for this side, dem no get water for drink. See dirty water dem dey drink am. Even governor, minister for palava energy and palava for water, see, na water this. You dey see am? Maybe you no sabi say the people dem dey suffer, but if I say make we show you, see colour for water people dem dey drink. Man, na the more show dem that colour again. That water e dirty. Water e colour. Make dem carry water for outside, dem see water. Water, dem talk say na thing wey no get for smell, e no get for get colour. See colour for inside water. You dey see am, no? So government man wey you dey look water, the water na your concern. Go find side wey Garoua, side wey people dem dey suffer, check thing wey you fit do am for dem before you hear say people dem don die. Yes, check thing wey you fit do am for dem so that people dem go sabi say no, you dey do work. Make we enter for inside church news small. Inside church news, population for Loum, population for Penja, all dem be comot for outside for Sunday with their palm tree stick dem. Na for do wetin? For member as wey Jesus, Papa God the Pikin, e be enter for Jerusalem. This one e be pass na yesterday, and according to Christian their own calendar, e dey show say when Jesus e dey enter for Jerusalem, na the last week this wey we don enter so for chapter for wetin? Chapter for Holy Week and even chapter for Lent. Na last week this for Lent, and this week so na Holy Week. Wuna sabi say this thing wey e pass so, people dem dey hold palm tree, palm tree dey waka so, palm tree waka. Dem dey member na as wey Jesus enter for Jerusalem. Na so people dem too dey put am for ground. Dem dey so so sing, "Hosanna, Hosanna in the highest. Blessed is he wey come to do wetin?" Wetin na wetin sef? So now so this week na Holy Week. Na week too wey if you don dey overdo bad, stop for do the bad small. Pray say make Papa God help you. Pray say make Papa God help you. Sabi say this week na week too wey Papa God the Pikin too go die. Thursday, dem go catch yi. Friday, dem kill am. Sunday, e go wake up again. Na for talk say any man wey die, e must wake up. So na for seka why that wey every time Christian calendar e get say dem must waka member as wey Jesus too e be suffer. We go come with the interview for the people dem for some time when we turn back for here. How dem tell, make dem tell we as wey the thing e pass for that side so for Loum, you understand? Loum and Njombe side, Penja, you understand? So we go come back for morning time with the people dem, make dem talk in the proper. That one na tori wey we pick am for one side. We go enter now proper proper for inside Senate vote. First place na for Douala here. For inside Douala here, vote e pass kampe. And vote e be happen na for Alfred Seka School. For there, two thing dem dey. Manadin, make we pause small for here. Make we talk small for the palava voting. For seka say the voting wahala, the one plenty people dem vex say the thing wey ELECA use am for vote, e no correct. Why? For seka say when you put your paper for inside, if paper fall for down by mistake, any man wey dey for corner, e go sabi the kind party wey e don vote am. And that one e no correct. That one na big big mistake wey ELECA dey make am. So we sef sef we get for correct ELECA. You understand? Vote na thing wey na you sef sef na your secret, na your under belle secret. So no man no get for sabi. For seka say the thing wey be turn up so, if your paper by mistake fall for down, forget. People dem go talk say, "Ah, so you wey be CPA, you dey vote na SDA, you wey be SD man, you dey vote na CPA, you wey be ANDP, you dey vote na UNDP, eh?" So the one people dem vex plenty. Make we continue for waka. And na so wuna dey see Oga Job Tufik Kwaknang, wey na mayor for Douala 3 and SDF man, e vex plenty too for palava money. But Mama Dorothy Njeuma, e talk say no, whether na money wey na ELECA give am or na treasury people dey give am, na so so ngomna money. Yes, na so so ngomna money. And inside the chapter, population, other people dey vex. Dey say the thing wey dem dey so so use na paper. You so so use na paper. But other people dem dey, dey say no. Even mayor sef, Oga Kum Frederick for Douala 4, e say no, all thing waka fine. E too go vote, e vote. E talk say no, thing dem get for waka fine. So for inside Douala here, the vote dey waka fine. And we be get people dem too wey dem be come check, use their kro kro eye for check say make the vote waka fine. Na one that wey Queen Elisa e go talk say na observer dem. E mean say dem no dey vote, but dem only tanap for corner, dem dey look as wey the vote e dey pass, whether some pungu pungu dey pass for corner. So for inside Douala here, the vote e happen fine. And if we wan hear thing wey e pass, you understand, if the count wey e pass today, according to count wey dem count after wey dem finish vote, na CP, you understand, na CP e get plenty of the vote dem for inside Douala here. And for Wouri, na only for Wouri that. Sabi say Douala be get plenty place, e be get Edéa, e be get even Nkongsamba side. So Douala be get plenty place, Yabassi, dem get am. So for Wouri, wey we be sure na so, na two vote dem dey, vote 1 and vote 2. Now, for that side for Yaoundé, na for Government Bilingual Primary School for Bastos, na for there wey dem vote for Mfoundi. No, na for the whole Yaoundé, for Mfoundi. Government Bilingual Primary School for Bastos, na for there wey the thing e happen. And all councillor dem, dem comot for time. No one man e no come late. You understand? No one man e no come late. And even for that side, you be get other people dem, dem no come vote, but dem only come tanap dey see as wey the vote e dey pass. Councillor dem comot for all kind kind side dem for Mfoundi side. Oga big man sef for elect am, Abdoulaye Baballe be dey there for use yi own kroko eye for see am. Even Oga Governor Naseri Paul Bea, e be dey there. But plenty people dem dey ask am say, but wetin governor, wetin SDO, wetin DO dem get for do with the senator election wey concern councillor dem? Na the question that people dem dey ask am. Say normal normal, this thing na only elect am e get for be. Say wusai ngomna comot for inside the chapter? That one no man no sabi. But sabi say inside that side for Mfoundi, no man e no vex as wey the vote e pass. All man e glad, all man e glad, e comot, and all man e glad say after the vote e pass, no pungu e no happen for there. So so for there, according to count wey dem count, dem say na CP. You understand? Na so so CP e make am for that side, according to count wey dem count for there. But dem never yet talk say na CP win. For that side for Buea, na plenty glad e be dey for inside compound for Mbella Moki. Na yi that. Na plenty glad be dey there. After wey dem finish vote inside compound, population dem come for Likoko main their side. Dem come glad, dem say senator, senator, senator. Na for seka wetin? After wey the vote e pass for that side, dem say na Senator Mbella Moki na the, you understand? The count e favour CP people dem. So na so so dem dem. So for that side for Buea, na CP. Now make we go for Limbe side. For Limbe side, vote e no start for the time wey vote e be get for start. And all councillor dem come na for inside that motor so you dey see am. Dem say before vote e be get for pass for Sunday, dem don pick all councillor dem put am for inside some special hotel wey dem no talk for no man. For seka say dem dey fear say some bad boy dem dey fit come do bad work. You understand? So for seka that one, dem put councillor dem for different different hotel dem. Then na after now, na for seka why that wey vote sef no first start for time. Yeah, vote e no start for time. Vote e start na around that kind of 10 o'clock. E start na around that kind of, you understand? All man be dey fear say who be who. So dem be wait. Na bus e come carry dem, motor e carry dem. Dem na so kamamburu dem be dey for back. Win won, win won. E dey like say na Nkunkuma be dey for inside the Limbe. But for that side, even as wey dem be look out councillor dem say make no nothing e no pass for their skin, the vote e happen fine time wey e start for happen. No complain e no be dey there. And according to count for that side, dem dey so so talk say na CP e carry the whole vote for that side too, according to wetin wey we hear and according to count wey dem count for there. No be na final result be that, but the count e show say CP na e carry am. Na so the vote too e pass for that side for Limbe. Make we take wuna now so for place like Bamenda. For Bamenda side too, vote e no be start for time. I say vote e no be start for time. All man e be dey fear heat. All man be dey fear heat. Governor Adolphe Lele Lafrique, yi too be turn turn for Ngoketunjia, e go for Momo, e go for Mezam, for use yi eye check thing wey dey pass. But the thing wey surprise all man na for that side for Mbengwi, wey camera, man I dey pause small. E dey see camera for up, na dem that. How camera manage enter for inside place wey dem dey vote? Na the big big question that wey no man no fit for answer am. Who put camera inside place wey dem dey vote? No man e no fit answer that question. But the thing wey dem see am for there, e surprise all people. E surprise all people dem, country people. Dem dey vote, dem say dem no wan see no man. Even tori people dem sef, na only style style, place like Kumbo. Dem say make no tori man e no take image. Whether e take na photo or na wetin, make no man no take am. But how the thing e pass, na thing that wey no man e no sabi. Man na the more dey waka away. Na the thing dem that, na the camera dem that wey dey see am. So now so ELECAM get work for make investigate how camera manage enter for place wey dem dey vote, who dey put that camera and why dem put that camera. You understand? Some person be dey look for some side or dem wan do something. So governor sef sef e use yi eye, e look all thing. Sabi say even for Bamenda, na so so motor e carry carry people dem, carry people dem for bus, carry people dem, or all the councillor dem put am. Sabi say the vote e no be concern all man. Na only people dem wey dem be councillor inside council dem, na dem be vote for inside the vote for get senator dem. Sabi say for number 15 day for this moon, na yi wey na 15 day don pass, no? So the people dem, how dem call dem, Constitutional Council, dem get 15 days I say 15 days for say make dem check the result, then give the correct result now for outside. Constitutional Council get 15 days for look am. According to wetin wey we hear, dem get 15 days for check the chapter. So after 15 days or number 15 day, we go get result, general result, according to result wey Constitutional Council e go give am. So sabi say for now, vote e pass fine for all sides, and tomorrow we go tell wuna Nkongsamba side as wey the vote pass, Ngaoundéré side as wey the vote e pass too. Now so make we pass for side wey newspaper dem sef sef dey talk their talk. For inside tori wey newspaper dey talk this same time, the media palava court and palava people dem wey dem don dey make magomago with ngomna money. According to wetin wey the media talk, e say Francophone, particularly Beti people dem, na dem dey get changood, dem pass plenty for exam for enter for inside ngata for Kondengui. This one na for sika wetin? All dem wey dem don dey magomago ngomna money, Kondengui na e don turn their new house. So so for inside the media, dem tell we palava vote for senator dem. Dem say even as wey the vote e dey come for some kind of condition, the vote e pass fine for Northwest and Southwest. Inside the media too, you fit read tori wey e concern Ambazonia people dem and even small small tori dem wey e happen for inside country. So na the tori dem that wey the media wey dey for outside today e carry am. Make we enter now so for inside the Guardian Post. The Guardian Post wey dey for outside for this afternoon, e tell we say wetin? Vote for get new senator dem for inside country. Dem say Kamamburu people dem, na dem be dey follow councillor dem for Northwest and Southwest for before, for back and for before, say make dem go vote. Na for sika wetin? Dem be dey fear fear for thing wey e fit pass after. So na Kamamburu people dem dey look on dem. Dem tell we say for that side for Lebialem, na aeroplane e carry people dem, councillor dem for Lebialem, e take dem go for Dschang for go vote for inside Dschang for senator for Lebialem side. So so for inside that chapter, e get small small strong number dem wey e dey so the Guardian Post e get am. Guardian Post too e tell we palava the new people dem wey dem don enter for ngata for Kondengui. Dem say big big people dem wey dem be don first sidon for chair for inside country, dem too dem don join for inside Kondengui palava. Then dem dey tell we say their office too for Douala e don start work, according to the Guardian Post. So so for inside another tori now, so we look for inside, make we take wuna talk The Voice. The Voice newspaper wey dey for outside this same time, e dey tell we say Ambazonia, na dem now so dem dey look out Lebialem. Ambazonia, na dem now so dem dey look out Lebialem, country people dem. So so for inside The Voice, you go read tori too wey e concern who? E concern people dem wey dem don enter for Kondengui, the new people dem wey dem don enter for inside Kondengui. Even for The Voice, you fit read other small small hot number dem, country people dem, wey e dey for outside this same time, if you never go look your own tori for inside The Voice. We go take wuna now so we enter for The Star newspaper wey e dey for outside, country people dem. The Star e dey tell we say Lebialem, I say Lebialem inside big big trouble. E tell we as wey fight e dey pass, big people dem wey dem dey dey and all that small small thing dem wey dey happen. Lebialem now so e don turn headquarter for Amba people dem, according to wetin wey The Star e dey talk am. Then The Star e tell we too as wey dey kill two gendarme people dem for that side so for Batibo. So so for inside The Star, you fit read other small small tori dem wey e dey for inside, short short tori dem wey e concern palava for vote for get new senator and other small small thing dem, country people dem. We go enter now so for The Sun newspaper wey dey for outside today. The Sun newspaper, sabi say all newspaper dem for outside dey tell we na chapter for vote for get new senator. According to The Sun newspaper, dem dey tell we say vote na vote for paper and vote for chakachum pum. Vote for paper and vote for bullet. The Sun newspaper wey dey for outside, e enter tell we all thing as wey the vote e pass. So so for inside The Sun, you fit read tori for this chapter for people dem wey dem don dey make magu magu for ngomna money time wey dem be dey for inside ngomna work. The Sun too, e get other small small tori dem, one wey e concern BSEC, and even as wey Nkunkuma e don go sign book say make him help people dem, dey help make dem no over hold Cameroon for sika plenty money wey dem dey owe dem. So na some of the tori dem that wey The Star or The Sun newspaper wey e dey for outside e carry am this same time. Last tori wey we look for inside na The Post newspaper wey e dey for outside. The Post newspaper E dey tell we say palava for vote for get new senator, talk wey big man for elect am e talk, and one wey Atanga Nji, minister for territorial administration, e talk, dem get plenty plenty problem. Yes, talk wey big man for elect am e talk, and one wey Atanga Nji talk, e no sound at all at all. The man talk e own, the other man talk e own, e dey only cause na confusion, according to wetin wey The Post e talk am. So so for inside The Post, dem get their own small small tori dem for corner wey you fit read am. But sabi say one of the strong number dem na this chapter too for palava insecurity, palava insecurity wey e dey for that side so for waka for Mamfe, Bamenda and other side. People dem dey waka for there now so, dem dey fear plenty, according to wetin wey The Post e carry am this morning time. Country people dem, na the small one dem that wey we kombi dem for newspaper side dey talk am. We get case for person wey e don lost. Make we see yi photo. This pa wey we go show yi photo, yi name na Ngongang Jean, AKA Tabawat. Dem say the pa e don lost since for number 9 day for inside number 1 moon 2018. E lost na for afternoon, and the pa e be na person wey comot for that side so for Nde. Dem say time wey pa be comot for house, e be wear some khaki trousers, e wear some T-shirt wey, some tricot wey e get na black colour. Then as wey we dey talk, pa e no over black, and e get height for 1 meter 80. Then e dey talk French, e dey talk Pidgin, and e dey talk their country talk wey dem dey call am say Medumba. Dem say pa e be dey for that side for back Chefferie Ndokpassi 2. E be wan go for family house for Nyala. Na for there, as wey no be dey with tengni tengni, pa disappear. Sotey today dem never see am. So family wey na Madam Janku sef sef e dey beg say any man wey e see this e pa or e brother-in-law, make e call this tengni tengni number dem: 677 848 761, 696 507 420, 656 968 525. Make we take am too as wey e come for Emmanuel Macron e country talk. Madame Njanku signale la disparition de son beau-frère, le nommé Ngongang Jean dit Tabawat, depuis le mardi le 9 janvier dans l'après-midi, natif de l'arrondissement de Ndé. Il portait un pantalon kaki, t-shirt noir lors de sa disparition. Il est brun, mesure 1 mètre 80 et s'exprime en français, pidgin et langue medumba. Ce dernier est parti du carrefour Chefferie Ndokpassi 2, voulant se rendre au domicile familial à Nyala Frontière, n'ayant en possession ni son téléphone portable. Elle prie toute personne qui le retrouvait de contacter ce numéro: 677 848 761, 696 57 420, 656 968 525. So, country people dem, na the pa that e don lost since, e don tey, but if you by mistake you see am, just that number dem wey don give am, or if you even run with it, bring am for this side for Equinoxe Tori House. So, na so we see country for this half time. We go so so dey turn turn for outside for find wuna tori as wey tori dey waka. If you dey for on top table, chop chop fine, bon appétit. Ambassador go turn back for some time. Wuna hold am tight for outside.